Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer, iqnan khawf tiqpov par tanq dzoerlar ma. Aryamq heuyamq muiq-eu aryamq tiqpov par za-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq yawr caer nya. Iqnan khawfni tiqkawv lof-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae, tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf lar kar-eu laer, yawbae aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf jeq pyeuf-eu ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqnymr aryamq heu lafkhoer yawqgar yawqnavluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu bawq-iq janrluf-eu mae. Dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer khawfni ghawqmya gar ghawqmya pu, Kalizaq ghawqmya mur, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu hawshuif dzaq-eu bawq-iq janr-euq mae laer ngar noeqtmq ma. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui luf mae laer ngar jan ma. Aryamq heuyamq lafkhoer dzeur yaf-euq arjawr lafkhoer khawfni, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu ma. Heulof-aer durni, heujawr lafkhoer khawfni aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr haw-awr nae ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu aqgeu jeq-eu garkawv nga laer aernar, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, maqngeur nar Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer nae dovlar-euq smr jeq garkawv heu-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu, maqngeur nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr aqdui ha-euq daefzir lafkhoer sharnoeq sharsawr-eu jeq, maqngeur nar nuima taq-eu jeq bi parnaeq laf nya-eu mae laer heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima lafkhoer parlar-eu jeq jav mae. Maqngeur nar aqduimaf-euq nuima lafkhoer jan-eu jeq parlar-eu mae. Aqjox-aer parlar nga, aqgeu jeq dovlar nga laer aerlef nar, heulof-aer smr jeq dovlar-euq mae. Yawbae tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu jeq lafkhoer nae nuima nanqyuni ghae-eu jeq dovlar mae. Aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, yawbae tiqjeq-aq, nuima nanqyuni ghae-eu jeq dovlar-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu Dawqdaq 3 yawhuiq 29 yawzaq 23 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nuima huiq-eu manr-eu jeq nawq-anr lavsaq-awr, nuima nanqyu anr nar, aqcawq nawq-anr yawzeu baw taef-a laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq na-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq nar, tsawrhaq khoerghaq nae aqduimaf-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu, aqduimaf-anr cawba naeqlaf-eu, aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu baqdanae guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan tiqgar nar guiqlanq huiqma laer maqaer khawfni noeqmuiq ma de laer aer-eu khoer-aq, khoerghaq nae cawba naeqlaf-eu, khoerghaq nae bifnaeq laf-eu, khoerghaq-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr guiqlanq huiqma laer aqdui aerkhof naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aer ngae tiqjawr-aq, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nuinanq nuiyu dovlar-euq mae. Aqdui ha-euq nuima nanqyuni ghae-eu nga laer siqlar mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae guiqlanq huiqma laer maqaer nya-eu tsawrhaq deuq lawrmawr-ir, maqngeur nar noeqmuiq mir-a de laer maqaer-eu tsawrhaq lawrmawr-ir, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nuima ghanr-eu jeq jav taef-a aer lawq lar. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer nanqyuni ghae-eu jeq maqjav, aqyawfmaf nuima ghanr-eu mae laer siqlar mae. Teumirnae guiqlanq huiqma laer aqdui ha ngaeqdov laf ngae, aerdov laf ngae tiqjawr, tsawrhaqzaq-anr maqaer, ngaeq-aer jeq Miqyaer-anr guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aqduimaf aernaeq ngae, aqduimaf-euq nuima lafkhoer nanqyuni ghae-eu jeq anr nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer nae dovlar-euq yawbae tiqjeq-aq, nuima nanqyuni ghae-eu jeq anr nga laer siqlar-euq mae. Teumirnae aqcawq-euq guiqlanq-anr noeqkeuv nya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuinanq nuiyu anr-eu tsawrhaq mae laer heugar mawrlar-euq mae. Teumirnae nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer nae, maqngeur nar Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer nae dovlar-euq nyiq jeq tiqjeq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq dovlar-euq mae. Miqyaer-anr ghoe-eu jeq. Miqyaer Jarlif lafkhoer anr-eu Pirlirpiv sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tiqjeq-anr-iq khanq taqlanr. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq kharshar ngae, nawmaf loq-eu jeq Miqyaer-anr shar-awq. Aqmyanluf aqyawf-anr guiqlanq huiq-eu nuima anr-eu lafkhoer shar-awq laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq shar-eu hawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu aer-eu tiqjeq-aq, aqyawf tiqkawv lof-aer yabi ghae mae. Maqyur pav nya. Guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr guiqlanq huiqkhof-eu yabi anr-eu mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu siqnya-eu tsawrhaq deuq, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq shar-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma de laer Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-or, nawq-anr ngar aqmyanluf ghoeluf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer aer ngae tiqjawr, aqduimaf heu yawqha-euq ghaq-anr ghoe-eu maqngeur, yawqha-euq tsawrganr-anr ghoe-eu maqngeur, yawqha bym byaev-eu jeq-anr ghoe-eu maqngeur, Miqyaer-anr ghoeluf ma de laer Miqyaer-anr ghoe-eu jeq mawrlar-euq mae. Teumirnae aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr, aqdui ha Miqyaer-anr ghoeluf-eu tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar-euq mae. Hawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer nae dovlar-euq maqngeur nar, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer nae dovlar-euq smr jeq tiqjeq-aq, aqgeu jeq nga laer aernar, laqkhaq caer-eu jeq dovlar-eu mae. Laqkhaq caer-eu jeq dovlar-eu mae. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer anr-eu 97 pov byan-eu jaceuq-eu sanqbof yawzaq 12 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae mr-euq gar baqdanae yawtsaq yawdawr tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer-awq. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae mr-euq gar-anr noeqkeuv-awr, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-awr laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu tsawrhaq deuq-aq, laqkhaq caer-eu tsawrhaq mae. Uqshoe bar aer dzeur yaf lof-aer, Miqyaer guiqlanq shar-eu jeq hawr-eu Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq-aq, maqyur ghawqnya-eu lof-aer durni, laqkhaq caer-eu jeq hawr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq khawf maqyur ghawqnya, aqyawf tiqkawv lof-aer yaghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq dovlar mae. Maqngeur nar, aqyuif aqnyir deuq haw de. Iqnan nawq-euq Kalizaq armur lafkhoer, nawq-euq pudae lafkhoer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu hawqshuif dzaq-eu bawq janr ngae, aqsurghaq noeqshaq noeqshaq-aer janr la? Maqjanr-a arlawq. Yawqghaq yawqnavluf laqkhaq caertavni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Yawqghaq yawqnavluf uir uir-aer, dawqcar car car-aer, garnyae nyae nyae-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq mae. Tiqghaq-iq ngoer ngoer-aer, nuima cawv cawv-aer Miqyaer-anr jaceuq-eu maqmawr haw-aq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae tiqjawr laqkhaq caer-eu jeq dovlar mae. Iqnan nawq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq maqcaer nya laer noeq nar, tiqjeq jav mae. Maqya janr-awq. Aqjeq-a laer aernar, Miqyaer guiqlanq-anr maqjaceuq-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr maqnoeqkeuv-eu mirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer laqkhaq maqcaer-eu mae. Teumirnae aqduimaf laqkhaq caer-eu jeq za mawf nar, Miqyaer guiqlanq-anr yawkhav khav-aer jaceuq-awq. Tiqkhof tiqpov taef-aer jaceuq-eu maqngeur, yawqnan navluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqdui heulof-aer mr ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof javlar-eu mae. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu taef-aer maqngeur, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq, nawq-euq aqda aqma, nawq-euq ardov, nawq-euq aqyuif aqnyir, yawqghaq yawqnavluf-anr aqyawfmaf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awq. Aqyawfmaf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv ngae tiqjawr, yawqghaq yawqnavluf khoertav laqkhaq caer-eu jeq keuvle-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher, Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-euq baqdanae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu baqdanae heu smr jeq javlar nga laer aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv ngae, aqduimaf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae dovlar-euq smr jeq heu-aq, yawbae tiqjeq-aq, nuima nanqyurni ghae-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr ghoe-eu jeq mae. Hawr nae smr jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Teumirnae heu smr jeq nawq-euq daefzir lafkhoer maqmawr nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu jeq maqjav-euq mirnae mae. Miqyaer guiqlanq-anr noeqkeuv-eu jeq maqjav-euq mirnae mae. Iqnan, nawr maqaer, ngar maqaer, aqduimaf Miqyaer-euq guiqlanq-anr aqmyanluf jaceuq kar-eu, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawqjawr yawqnavluf noeqkeuv noeqmawr nae jaceuq kar-eu laer, nymrshawq nymr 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 laer ghae-eu aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharya gaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Guiqlanq huiqma.